¿Te imaginas casarte en un castillo con un vestido de diamantes y una torta de 10 pisos? ¿O viajar al espacio para dar el sí quiero en gravedad cero? Pues hay personas que lo han hecho y han gastado millones de dólares en sus bodas. En este video te vamos a mostrar las 10 bodas más caras de la historia, que te dejarán boquiabierto. Prepárate para ver cómo celebran el amor los más ricos y famosos del mundo. No te lo pierdas. Estás en God of Luxury. Recuerda suscribirte si quieres saber cómo viven tus celebridades favoritas y sus familiares. Vamos allá con este episodio. Si quieres tener un estilo de vida de lujo y escalar tu vida a otro nivel, te dejamos unos enlaces en la descripción que te ayudarán a tener la vida que siempre has soñado. Número 10. Tom Cruise y Katie Holmes. La pareja de actores se dio el sí quiero en noviembre de 2006 en un castillo medieval en Italia rodeado de 250 invitados, entre los que se encontraban Will Smith, Jennifer Lopez, Victoria Beckham y Andrea Bocelli, que les cantó una canción. La boda costó cerca de 2,5 millones de euros y duró 3 días, con una cena de ensayo, una ceremonia por el rito de la cienciología y una fiesta de máscaras. El vestido de la novia fue un Balenciaga de escote V y corte princesa, y el ramo estaba hecho de orquídeas con cristales. La tarta de 5 pisos de chocolate blanco y rosas de mazapán la trajeron desde Estados Unidos. Sin embargo, el matrimonio solo duró 6 años y terminó en divorcio. Número 9. Salma Hayek y Francois Henry Pinault. La actriz mexicana y el empresario francés se casaron en abril de 2009 y también eligieron Italia como escenario de su enlace. Primero se casaron por lo civil en París y luego celebraron una boda religiosa en Venecia, en la casa de la ópera La Fenice, donde asistieron más de 200 invitados, como Penélope Cruz, Luis Miguel, Charlize Theron y Bono. La novia lució un vestido de Balenciaga confeccionado por Nicolas Ghesquière y un ramo de orquídeas. La ceremonia fue oficiada por el antiguo alcalde de Roma y amigo de la pareja Walter Veltroni. La boda costó unos 3,5 millones de euros y fue una de las más románticas y elegantes de la historia. Número 8. George Clooney y Arnal Alamudi. El actor y la abogada se conocieron en 2013 y se casaron un año después también en Venecia. La boda fue privada, pero todo lo que la rodeó fue un gran espectáculo para los venecianos que vieron desfilar a los novios y a sus invitados en barcos por la ciudad. Entre los asistentes se encontraban Matt Damon, Kate Blanchett, Anna Wintour, Emily Blunt, Brad Pitt y Angelina Jolie. La ceremonia se celebró en el Hotel Aman, un resort de lujo donde se alojaron los novios. La boda costó unos 4,6 millones de euros y duró 3 días, con una cena de bienvenida, una fiesta de máscaras y un brunch de despedida. Número 7. Chelsea Clinton y Mark Mesvinsky. La hija del expresidente de Estados Unidos Bill Clinton y de la actual secretaria del Estado Hillary Clinton se casó en julio de 2010 con el banquero Mark Mesvinsky, hijo de 2 excongresistas demócratas. La boda se celebró en la mansión Astor Courts, en el estado de Nueva York, y contó con unos 400 invitados, entre los que se encontraban Oprah Winfrey, Steven Spielberg y Vera Wang, la diseñadora del vestido de la novia. La ceremonia fue mixta ya que Chelsea es metodista y Mark es judío, y fue oficiada por el rabino James Ponnet y el reverendo William Shilabi. El banquete incluyó un menú vegetariano y una tarta de 11 pisos. La boda costó unos 3 millones de euros y fue una de las más esperadas y mediáticas de la policía estadounidense. Número 6. Justin Timberlake y Jessica Biel. El cantante y la actriz se dieron el sí quiero en octubre de 2012 en el resort Borgo Egnazia, en la región de Puglia, Italia. La pareja vendió la exclusiva de su boda a la revista OK por 3,12 millones de euros, lo que la convierte en la más cara del mundo del espectáculo. La novia llevó un vestido rosa de Giambattista Valli y el novio un traje de Tom Ford. La ceremonia fue íntima y privada, y entre los invitados se encontraban Jimmy Fallon, Andy Samberg, Timbaland y Bill's Seven Heaven co-star Beverly Mitchell. La fiesta duró una semana e incluyó una cena de bienvenida, una fiesta de máscaras y un brunch de despedida. No olvides dejarnos tu like y regalarnos tu suscripción para seguir enterándote de los lujos de otras de tus celebridades favoritas. Y te dejo esta pregunta: ¿cuál de estas bodas hasta ahora te ha impresionado más? Deja tu respuesta en comentarios. Número 5. Wayne Rooney y Colin McLaughlin.
El futbolista del Manchester United y la modelo y presentadora se casaron en julio de 2008 en Italia tras 5 años de noviazgo. La boda se celebró en la Villa Durazzo, una residencia del siglo XVII, en Santa Margherita Ligure, y luego se trasladaron a la abadía de la Cervara para la ceremonia religiosa y la recepción. La novia lució un vestido de marquesa valorado en 200.000 euros y el novio un traje de Dolce & Gabbana. Entre los 64 invitados se encontraban algunos compañeros de equipo de Rooney, como Rio Ferdinand, John O'Shea y Wes Brown. La pareja alquiló un yate de 50 millones de euros para celebrar una fiesta de 3 días, que contó con fuegos artificiales y las actuaciones de Westlife y Ronan Keating. La boda costó unos 5 millones de euros y fue una de las más extravagantes del mundo deportivo. Número 4. Michael Jordan e Yvette Prieto. El legendario jugador de baloncesto y la exmodelo cubana se casaron en abril de 2013 en Florida, tras 5 años de relación. La boda se celebró en la iglesia episcopal de Bethesda by the Sea, la misma donde se casaron Donald y Melania Trump, y la recepción se realizó en una carpa gigante en el campo de golf Bears Club, propiedad de Jordan. La novia llevó un vestido de Giaton Couture y el novio un traje de Lanvin. Entre los 500 invitados se encontraban Tiger Woods, Spike Lee, Patrick Ewing y Scottie Pippen. La fiesta contó con las actuaciones de Usher, Robin Thicke, K-John y The Source. Costó unos 6,5 millones de euros esta boda y fue una de las más románticas y elegantes de la historia del baloncesto. Número 3. Kim Kardashian y Chris Humphries. La estrella de reality show y el jugador de la NBA se casaron en agosto de 2011 en una mansión privada en Montecito, California, ante 440 invitados, entre los que se encontraban Oprah Winfrey, Jennifer López, Eva Longoria y Ryan Seacrest. La novia usó 3 vestidos diferentes de Vera Wang, valorados en 278.000 euros cada uno, y joyas por valor de 10 millones de euros. El novio vistió un smoking de Hermenegildo Secna. La boda costó unos 6 millones de euros y fue transmitida por el canal E en 2 episodios especiales. Sin embargo, el matrimonio solo duró 72 días y terminó en un amargo divorcio. Número 2. Príncipe William y Kate Middleton. El heredero al trono británico y la plebeya se casaron en abril de 2011 en la abadía de Westminster en Londres, ante 1.900 invitados, entre los que se encontraron la reina Isabel II, el príncipe Carlos, el príncipe Harry, David y Victoria Beckham, Elton John y Rowan Atkinson. La novia lució un vestido de Alexander McQueen diseñado por Sarah Burton, con escote en V, mangas de encaje y una cola de casi 3 metros. El novio vistió el uniforme de coronel de la Guardia Irlandesa. La ceremonia fue oficiada por el arzobispo de Canterbury, Rowan Williams, y el obispo de Londres, Richard Chartres. El banquete se realizó en el Palacio de Buckingham y contó con una tarta de 8 pisos de frutas y flores. La boda costó unos 23 millones de euros y fue vista por más de 2.000 millones de personas en todo el mundo. Número 1. Príncipe Harry y Meghan Markle. El hijo menor de la princesa Diana y la actriz estadounidense se casaron en mayo de 2018 en la capilla de San Jorge, en el castillo de Windsor, ante 600 invitados, entre los que se encontraban la reina Isabel II, el príncipe Carlos, el príncipe William, George Clooney, Oprah Winfrey, Serena Williams y David Beckham. La novia llevó un vestido de Givenchy diseñado por Claire Wade Keller, con cuello barco, mangas largas y una cola de 5 metros. El novio vistió el uniforme de capitán de los Blues and Royals. La ceremonia fue oficiada por el arzobispo de Canterbury, Justin Welby, y el obispo episcopal de Estados Unidos, Michael Curry. El banquete se realizó en el Salón de San Jorge y contó con una tarta de limón y flor de saúco. La boda costó unos 34 millones de euros y fue vista por más de 1.900 millones de personas en todo el mundo. Y bueno, estas han sido las bodas más caras e impresionantes de la historia. Cuéntanos, ¿parecen lo suficientemente lujosas o conoces bodas mejores? No olvides dejarnos tu opinión en los comentarios. ¡Hey! Aún no te vayas. Un último recordatorio para suscribirte, activar las notificaciones y dejar tu like. Venga, que así no te perderás nuestro video sobre tu celebridad favorita. Y por última vez, si quieres tener un estilo de vida de lujo y escalar tu vida a otro nivel, te dejamos unos enlaces en la descripción que te ayudarán a tener la vida que siempre has soñado.